7. Kutani ku kotisa loko lerisiwe leswaku vanhu hinkwavo va fa kan'we endzhaku ka swona ku va ku avanyisiwa. Kutani ku kotisa loko lerisiwe leswaku vanhu hinkwavo va fa kan'we endzhaku ka swona ku va ku avanyisiwa. Ya hlaya buku ya John chapter 5 verse 24, 25, 28 and 29. Vurisile ni ri ka n'wina la yingisaka rito ra mina a va pfumela eka laha ndzi rhumeke u ni vutomi lebyi nga heriki kutani a nga ka nga ti ku avanyisiweni kambe u sukele ku feni ku nghena evutomini. 25. Vurisile ni ri ka n'wina nkarhi wa ta ni sweswi tile lowu vafi va nga ta yingisa rito ra n'wana wa Xikwembu kutani lava nga ta ri yingisa va ta hanya. 28. Mi nga hlamaleni hi swona hikuva nkarhi wa ta lowu hinkwavo lava nge masirheni va nga ta twa rito ra yena kutani va ta huma. Lava endleke swinene va ta pfuka ku ya evutomini, lava endleke leswo biha va ta pfukela ku avanyisiwa. Ya ku hetelela 1 Peter chapter 3 18, 19 and 20. I hleke hi ndlela leyi. Hikuva nena Kreste u twisiwile ku vava kan'we hikwalaho ka swidyoho, yena la lulameke ematshan'wini ya lavo homboloka, leswaku a tiva ku va tisa eka Xikwembu, a nga yena la dlayiweke hi tlhelo ra nyama, kambe u hanyisiwile hi moya lowu a engeteke a famba hi wona ku ya vitana mimoya leyi ngi a yi ri khotsweni, leyi ngi yi ti arisa khale loko Xikwembu xa ha langutela hi ku leha ka mbilu eminkarhini ya Nowa. Areka yi ri karhi yi akiwa, areka yi ri karhi yi akiwa leyi vanhu va nga ri vangani va ntlhanu na vanharhu va ponisiweke ha yona ematini. Haleluya. Se ni lava ku suma risimu ivi n'wina mi ni pfuna hi ku hlavelela. Hi kombela muchaveleri moya lowo kwetsima a hi byela ku loko swi ri tano tilo ri ri yini. Laha Yesu a nga kona yilweni ra Tata. Laha Yesu, laha Yesu a nga kona etilweni ra Tata. Hikonakaya lempilo riyamandaraboshi wa eme hikonakaya. Thank you, Jesus. Yes. Oh, kuna Fika, fika, rele kona, muti, Xikwembu tatana ni n'wana ni moya lowo kwetsima, Xikwembu lexi hanyaka, n'winyi wa vutomi ni ku hanya, n'winyi wa nga rito ra n'wina ri hlayiwile. Tindleve ta vakhalabya ni vakhegulu ti ri twile, tindleve ta majaha ni vanhwana ti ri twile. Xikwembu xa mina hambi ri ra vavanuna ni vavasati na vona timbhoni va ri twile. N'winyi wa nga minkwana kwala mi swi twile va vulavule hosi yanga hi ku longoloka. N'winyi wa nga ni va vukosi bya ndhawu tiko leri va vulavurile. Se ku sele wena Simakadisizulu, ku sele wena maala ku tsandzeka makota hinkwaswo. Wena u nga tshama u vulavula swin'wana swi twala. N'winyi wa nga lava nga swi twa va hambana hosi yanga hi matwisisele. Van'wana va ku rilo dzinda, van'wana va ku e-e. I ntsumi yi nga vulavula dzinda tilo ranga riyamanda ra boshika. Yes, riyamanda zenda indimanda dziri phondoyi. Holy Spirit, now is the time. Here I am. Do riyamanda zenda like never before. Thank you. A nge ntirhweni vulavula ni yingisile. Hi vito ra Yesu, amen. Yes. Haleluya. Leri hi nga ri hlaya la i rito ra Xikwembu lexiya xa koho lexi nga endla tilo, xi endla ni misava, xi endla hinkwaswo leswi n'wina mi swi tivaka hi mavito ya swona. Ku na loyi a nga swi vanga, vito ra yena i Jehovha. Alo, endzhaku ka swoleswo a ku a hi endleni munhu hi xifaniso xa hina, a ta fana na hina. Xitumbuluxa wanuna ni wansati lava fanaka ni Xikwembu. Munhu u fana ni Xikwembu, Xikwembu a xi voniwi na munhu a nga voniwi. Xikwembu a xi khomiwi na munhu a nga khomiwi. Alo, loko u teka xiwano tinyanga u vona nghoho ya munhu, ku na munhu ndzeni. Mani twa ku fika la. Loko xi vulavula swi endleka, a swi na mhaka. U nga tirhisa swina swo kaneta hi jesi leyi u nga na yona, mara swi ta endleka. Xi byele wanuna wa ku sungula, xi n'wi veka ntangeni, xi ku u ta dya hinkwaswo leswi, mara nsinya lowu u nga dyi. Se u nga ta dya u ta endla yini? Alo, n'wanuna a kuciwa hi n'wansati, a nge swi endlisi ku yini? Alo. Yes. N'wanuna u na nkani ngopfu ka n'wanuna kuloni, ka n'wansati. Yeah. Yeah. Alo. Xikwembu xi ri Adamu, nsinya lowu a wu dyi. A swi twa ku byeriwa yena ku nga bi moya, a swi twa kahle. Haleluya. A tshama a hanya kahle, a nga onhi, a nyikiwa matimba ya ku thetela mavito hinkwaswo leswi ya ri yexe swi ta swi tonheka loko se xi n'wi lovoka. Haleluya. No pfumela ku makoti loko a fika phakati ka muti va n'wi byela muthetho ku laha ku na vafana va ntlhanu ku phamela u tlakusa nyana. Hi sweka hi sense mani va n'wi nyika muthetho. No pfumela ku na Adamu n'wi byeri na ku laha swi endlisiwa leswi na leswi. Halo. Muxisi siku rin'wana a nghena ntangeni a kuma n'wansati, kasi vavasati van'wana va ri a va kona vinyi va muti. Ku na leti va nge a va kona vinyi va muti. Vinyi va muti. Yeah. Haleluya. Se yena a vulavula hinkwaswo, se muxisi a vhela se a kuma marito ya ku n'wi ringa. Xikwembu xi te hi nga dya hinkwaswo leswi, masinya lona ku dya hi nga na ku wu khumba hi nga wu khumbi. A vhela se a kuma marito. Alo, a kuma maniyo. Hayi swona. Xikwembu xa ku loko mo dya mi ta tlhariha mi fana na Xikwembu. Xikwembu xi te yini? A hi endleni munhu yi fana xa hina, ta fana na n'wansati a ta lava ku tlhariha ku fana na Xikwembu. Ka orhe ku fana na Xikwembu. N'wina loko mi vona va sukela miti va famba ni wa majembe, a swi suki laha. Xikhewudani lexi xi nga va tluleta gwembe. Haleluya. Loko vona va rhobiwa na sweswi leswaku a swi suki laha, swi suka le ka xidanani lexi. Xikhewudani lexi hi xo xi nga va tluleta. U nga tlhama mara u vona yini mhani? Hayi. Suka ntangeni. I Eva. Alo. Mi nga zimuka n'wana lowu fika a dyisa n'wana wa mina. A yi suka a chikela bench, loko vona n'wanuna korhamela, a swi suki sungulela le. Hi xona xikalabeni lexi xi nga hi chela lumba lowu. Haleluya. Loko Xikwembu xi vulavula swi endleka, twanana. Se vito ra Xikwembu laha. Loko munhu se a dyohile, rifu se ri nghene. Se ku va na xileriso lexi nge vanhu hinkwavo, endzeni ka rito kwavo, na n'wina mi le ndzeni ka rito kwavo, vanhu va fa hi endzhaku ka ku fa ku va ni ku avanyisiwa. Mo hi veka nhlokomhaka ya dyondzo ya namuntlha, endzhaku ka rifu ku na vutomi. Alo, endzhaku ka rifu ku na yini? Ku na vutomi. Swi kahle ku byela vanhu loko hi hlengeletana leswaku rifu yini na? Rifu i xihambanyisi xa ku hambanyisa mina na miri wa mina. Swo hambana i nga na swi endliwanga siku rin'we, ku rhangi mina ni endliwa, miri wu nge se endliwa. Xi teka ntshuri ya misava xi vumba body leyi, a ni ma swona ku xana madingu swilo leswi. Swi n'walalala laya ivi ku va na loyi a nga bola makhanika, bola, bola, tlhela wayara, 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 ku nghena vutomi ndzeni ka nsiha. Alo, leswi tsandzaka tintlhari ta misava, ngati na vutomi swi le ndhawini yin'we, a va swi koti ku swi hambanyisa. Loko nga va swi kota, va to teka tibitulu va ngopfu, va pendapenda va ngati va mi chela mihandzu. Se swi namarhela ni a swi hambanyisi, a va swi koti. Swi vanhu a swi ta swi pfuna ngopfu leswi mo swi Yeah. Hallo se Xikwembu xi swi endla lexi nga swi endla kona halleluya ivi munhu a se swo hambana ivi va ka hina va ku a ka ha ri na munhu. Okay. Kwihi kwihi eka mani endzhaku ka rifu ku na vutomi. Yeah. Halleluya. Buku ya Jona leyi nga yi hlaya Yesu vula marito lama nge u ri ndzi vurisile ndzi ri eka n'wina. Rito n'wina ri katsa kusukela ka vanhu vambirhi ku ya ka gididzana tsandza vahlayi. Ndzi vurisile ndzi ri eka n'wina. Un'wana na un'wana loyi a yingisaka marito lawa ndzi ma vulavulaka a pfumela ka loyi a nga ndzi rhuma munhu yaloye u na vutomi lebyi nga heriki munhu yaloye u sukile ku feni a nghena vutomini munhu yaloye a nga ka nga ti eku avanyisiweni mi nga rivali ku lerisiwe leswaku vanhu va fa kan'we ndzhaku ka rifu ku na ku avanyisiwa. Hallo ivi a ya mahlweni verse 25 a ku mi nga hlamaleni swona a ku nkarhi wa ta lowu hinkwavo lava nga fa va nga ta yingisa rito ra n'wana wa Xikwembu lava nga ta ri yingisa va ta hanya. Hallo Amen. Ni tweni loko mi pfula radio ya n'wina mi ta kuma ku na mfundhisi wa u endla ku loko mo ka mi nga ti mi yingisela mi ta hanya. Mi khandziya bazi mi ya Giyani mfundhisi ga xikongomelo nkulu loko mi yingisela mi ta hanya. Halleluya. Mi ya mudendeni mi ya pfula mudende lokuwani ximovha xa mudende xi nga se fika marhungani ga. Why? Ku ri mi ta hanya loko mi ri yingisela hi ku akerekeni amina. A mudendeni ma ya ku na mali mfundhisi ga a ta mi byela mahungu. Why a mi byela mahungu leswaku loko mo ma yingisela mi ta hanya. Hallo a ka ma ni twa njhe? Good. A kerekeni hambi se a mi enkosini maya ku fixaka ra ka n'wina mfundhisi ga a ta mi byela mahungu loko mi ma yingisela mi ta hanya. Leswaku ndzi vurisile ndzi ri ka n'wina un'wana na un'wana la twaka marito lawa a ma yingisaka lama ndzi ma vulavulaka a pfumelaka loyi a nga ni rhuma u na vutomi lebyi nga heriki. Halleluya. Ivi a ya mahlweni a swi nga ku swa va kanakanisa nyana a ni va ta ku lo xilo xi file a xi a ku mi nga kanakani hi swona nkarhi wa to loyi hinkwavo lava nga masirheni va nga ta twa rito ra n'wana wa Xikwembu lava nga ta ri twa kwini va ta huma va va ni vutomi lebyi nga lava nga ta ri twa kwini va nga ri teki va ta huma va ya eku avanyisiweni. Good. Liya ya vunharhu yi ku Yesu Kriste u twisiwile ku vava hikwalaho ka swidyoho swa hina. Yes. Halleluya. U twisiwile ku vava hikwalaho ka swidyoho swa hina yena munhu loyi a lulameke ematshan'wini ya hina lavo homboloka leswaku a ta kota ku hi tisa eka Xikwembu. Halleluya. U dlayiwile hi tlhelo ra nyama kambe u hanyisiwile hi moya loyi nakambe moya lowu a nga tlhela nakambe a famba hi wona a ya le hallo le a ya chumayela evhangeli ka vanhu lava nga ti alisa nkarhini wa noho loko a ri karhi a chumayela evhangeli va dyiwa hi ndhambi ya mati va nga tivangi Yesu a va landza kwihi a va chumayela ku ndzi vurisile ndzi ri ka n'wina la twaka mahungu la ndzi ma vulaka pfumelaka loyi nga ni rhuma u na vutomi lebyi nga heriki. Halleluya. Why swi va tano? Halleluya. Tana mina na n'wina lava a hi nga ri kona. Good. Lavaya loko Yesu a fika u fika a kuma ku ri na vanhu a ku ndzi vurisile ndzi ri eka a va byela mahungu. Halleluya. Lavaya a va file before yena a va landza kwele a ku ndzi vurisile ndzi ri eka. Halleluya. Mina na n'wina lava a hi nga ri kona swi tsariwa a tlhela a ku ku kombisa loko tatana ndzi rhumile ndzi mi rhumisa xi sweswo yena misava ya byela swivumbiwa hinkwaswo evhangeli ya ku fuma. Now I'm here ni kwala namuntlha ku byela n'wina mi ni twaka leswaku un'wana na un'wana loyi a yingisaka marito lawa ndzi ma vulaka hi nomo lowu a pfumelaka Jesu ma ala ku tsandzeka makota hinkwaswo u na vutomi lebyi nga Halleluya. Ni tweni lebyi mi nga na byona bya hela. Ni tweni ni tala ku vulavula a no chavisa vanhu no byela. Ni tala ku va byela ku Khisimusi ma vona ku yi le kusuhani njhani naswona hi ta dya hinkwenu va. Haleluya. Haleluya. Un'wanyana ni un'wanyana la twaka marito lawa a pfumela eka Yesu Kreste u na vutomi lebyi nga heriki. Wa mitlawa leminharhu leyi chumayeriwi na hi ku ku ni ku avanyisa lava Yesu a nga kuma va file va ta ku loko ingi a wu ri kona hosi hi nkarhi wa hina a hi ta va hi hundzukile se nkateko wo biha u kumile hi nga ri kona a va landza kwihi. Haleluya. Lava nga va kuma a va byela mahungu. Haleluya. A ku mina a ni nga mi avanyisi. Rito leri ndzi mi byelaka rona hi rona leri nga ta mi avanyisa. Ni twe n'wina mi nga kwala phakati ka tende leyi. Rito leri ndzi ri vulavulaka hi nomu lowu kwala hi rona ri nga ta mi avanyisa siku ra ku avanyisa. Loko mi nga ri tivi. Ma famba na mina njhe n'wina? Yes. Haleluya. Tana. Se hina lava Yesu a nga fa hi nga n'wi vona loko inga swi nga tsariwanga a ta ku hosi hina hi zangi swi tiva leswaku zu u va kona se hi vele swi tsariwa. Mhaka maswiti. Bibele ku evhangeli leyi yi ta vuriwa emisaveni hinkwayo leswaku byi ta va vumbhoni hikwalaho makumu ya misava swi nga se hela. Hikwalaho makumu ya misava swi nga ta hela loko evhangeli yi nge se hlanganisa misava hinkwayo matilo lama nga heli. Wa ku ni ku avanyisa va nga ta ku hina a hi swi twangi. Twana Satani a ku wo swi kota a endla COVID va ku tikereke ti pfariwa kasi u pfula hey u pfurile. Sweswi mi vona ku na social media evhangeli se yi hangalaka na leyi ni nga ta ka ni nga fika le Zimbabwe se yi fikile. Haleluya. Ku ri evhangeli leyi yi twakala hinkwako ku nga na loyi a nga ta ku a nga swi twangi. Se ni tweni vulavula na n'wina. Halo. Endzhaku ka ku avanyisa ku na vutomi. Xileriso xona xi vanhu hinkwavo va fa kan'we ndzhaku na ku avanyisa. Se swi le ka n'wina ni ku n'wina mi lava ku fa mi ya ku avanyisiweni kumbe mi lava ku fa mi ya mi nga ku avanyisiweni ku pambela ku le ka n'wina. Va ni twa njhe n'wina? Halo. Na ha ri kwala tanihi na ndoho se ni le ku tweni ka nyoka mara ni lava ku ta mi zamela. Ku ri ku na Jesu loyi a nga fumbarhela vutomi bya n'wina, loyi a nga etleriki, loyi a nga byi tivi ku rhonga hikwalaho ka ku lava n'wina leswaku n'wina mi hundzuka. Se ni lava ku sweswo loko mi nge se khongela ni ta khongela na n'wina lava mi nge hina hi lava ku hundzuka hi tshika mikhuva. Mhaka maswiti ni twe a ni vona timhaka ta ku nghena kereke mina ni vona timhaka ta ku nghena tikereke. Tikereke hinkwenu ha nghena la mina Chauke hi wona leya ka hina ka Chauke yi kona liya yi le hansi ka nsinya wu tshutela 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 mara mhaka ya kona swi helela mangwaveni a yi na xitshembiso xin'wanyana ndhawu ka rifu. Halo. Ni vula ku na leya ka n'wina le mi endlaka kwalano na yona mi na yona ya ka n'wina leswi i vukhongeri a swi seli i Yesu leyi nge hi mina ndlela na ntiyiso na vutomi. A ku na munhu a nga ta ka tatana handle ka mina a ni ku ti chuneleni feva hi ku mi hava la mi nga ta tumbela kona. Haleluya. Twana a ni ma swi vona ku lavanhu mi le ku tekeni van'wana lavanhu va vona mi le ku tekeni se loko va lava ku tata message loko vo to bible va ku va ni voni misisi ni kha ni vulavula. Se ne le tilweni ku na video camera yi tekaka hinkwaswo swa n'wina siku ra ku avanyisa mi ta ni voni misisi sweswi ni ku ku na Jesu. Haleluya. Ni ku wa he mina mi tshame ni vona ku tshame ni mi hembela. Halo. Na mi khongotela hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta hi nkarhi wa ku mi hundzuka mi tshika mikhuva leswi mi swi endlaka hinkwaswo leswiya a swo va ni vona ku a hi swa ka n'wina. A ni tivi ku ma ni pfumelela ni mi kombetana. Ma vona vakulukumba lava nga i ntlhanu wa vona ma vona ni loyiya u ponisiwile u hundzukile ya u tshiki mikhuva lava va hundzukangi leyiwani yo mkhulu. Haleluya. A swi fambi kahle swa yona mkhulu loko ya hlahluva va ri ku laveka mhamba. Halo. Se vuya mkhulu hikuva fo tanani va ya fambi ni swiyimayima swa muti wa mina swa ka hina swi lunghila ve ri ku fanele ku biwa mhamba sweswi hi fanele hi hlenga mali hinkwenu hi tenga mhamba. Lava mune va pfumelelana loyi a ku mina a ni nga humesi mali ya mina mali a yi ngheni kwalaho. Ni ponisiwile ni khongele Xikwembu xa kovo xa ntiyiso. Haleluya. Ivi va ku okay. Xilondza va ka Muwayi a ni lava twanani va hlenga mali va hlenga mali va endletela hinkwaswo swi helela se va n'wi landza va tano a ku na ku taniti. Vana loyi. Haleluya. Ivi tivoni swi ta ku hayi halaya va dlaye na homu ya mphahlo. Ri ku tshirita ri ta va pfuna ku dya vanwa va hangalaka. Swi sa swi nga lunghi. Va tlhe va vutisa xin'wana xi ku a mi nga hlengeletanangi hinkwenu. Haleluya. A mi nga hlengeletanangi ku twana mhaka wa leswaku a xi landzulanga yangiku xi tela n'wina. Ku komba ku xilo lexi a xi na tireti. A ni mani twa ku fika la. Hallo. Swi lava mi hlengeleselo u ponisiwe phela ku ponisiwa swi vula ku huma ni le magandzelweni swi huma ku hallo swi vula ni ku huma emikhuveni hi ka na hinkwaswo leswi va swi endliwaka tikweni a na ha ngheni. Mi twele n'wina vo nghena kereke ba marhengwe mi ta tiheleni straight. Ba marhengwe. Twani loko u khongela khongela loko u nga khongeli u nga Anti na twala ku fika la. Yeah. Ah, mina se u nga December mi to ba xi u nga bi xi ba na 20 u famba tlheleni. Loko wena wa ri nkarhi wo tlanga i nkarhi wa ku munhu a twisa ku hundzuka loko se hundzuka hundzuka. Haleluya. Xikwembu xi mi endlele tintswalo Xikwembu xi lava leswaku na munhu u nga endla yini? A lova. Swilo leswi a swi twanana swilo leswi a swi tshami ndhawu yin'we swilo leswi. Mi vula leswiwani? A-a. Hi a swi tshami ndhawu swilo leswi a swa ka n'wina swilo. Na le ka hina phela ku fiwile a swi tivi na ku hi ka hina. A ka hina va cina macomani. Naswona swi ngundlungulise. Va va fa ku sala hanya. Siku leri va nge va hangalasa nkosi a va chaya macomani phela ku swi huma. Se loko xi huma xi ya vutisa xi u kwihi luya? Leswi a nge te loko a fa va xi tivisa va ku hi luya mi ya byelana kwaleyo. Se xi ngo vutisa ku kwihi? Hallo? Na loko va sungula ba macomani va phahli va ku se hi lava ku ta hangalasa ku va ximanimani mara xona xi ri u kwihi? Va ku ha sweswi hi hangalasa nkosi wa wa yena xi rila xi swa xi ku n'wana ni ya ti chela le ka waterfall hala se ni hlongorisi ngopfu ni hlongorisa ni khoma ni vuya na yena va khongotela se ni dyondza ku ho a swi tshami ndhawu yin'we a swi tivani. Ni tweni ni lava ku boxa ntiyiso mi swi kuma leswaku swilo leswi a swi tivani at all. Loko munhu a zamba ku a nga ha ri kona u fambile u vhela a ya tiheleni straight away a pfaleriwa kona jele leyi nga ta pfulela vakhalabya ni vakhegulu majaha ni vanhwana vavasati ni vanhu ni vana lavatsongo u vhela u ya nghena ku a swi lava a swi lavi. A ni timani twa ku fika? Amen. A mina vutisa njhani musa un'wana wena u khindo loko ta jaha ra mundhawu loko mi Xikwembu xa ka n'wina lavasati mi tlhe mi ni mhakela xinjhani u nga xi u nga endla na a n'wanuna n'wanuna u ri hi mina Xikwembu ni lava nsati mi ni mhakela a ku ni nge pfumeli ni kuma loko ko ya munhu a ku ve ku na mundhawu la u lava nsati na xinjhani ma endla. I nkarhi wa ku vanhu se va byeriwa ntiyiso n'wini a wa ha ri nkarhi wo tlanga i nkarhi wa ku munhu a tiva ntiyiso ku na Yesu. Haleluya. A-a mina na mahungu ni lava ku ta mi joyinisa society ni ya tshama hansi. Mhaka ma swi twa? Ni lava ku ta endla yini? Mi joyinisa society ni ya tshama hansi. Xikwembu xi mi katekisa. Haleluya. Mana lava lave nge emutini wa ka hina ku hava burial society ni rhanga hi vona. Ta va wena yimisa mavoko na mi nge ka hina ha ku hava burial society. Okay, se ni 20 kona ni se ni 20. Leti mi nga na tona hinkwato letiya a hi ta n'wina ta mitsumbu ya n'wina. Hi swi twile ni? Ta yini? Ta mitsumbu ya n'wina. Hambi va ta sala va endla leswi n'wina mi joyinela swona hambi va nga sala va endla a mi nga swi voni a mi ri tiheleni kumbe mi ri paradise. Swi ya hi ku N'wina mi ta va mi ri tlhelo rihi? Loko mo ya kwalaya mangwavi mi fika mi cheka laha va nga tala maribye, mi ta swi twa va ku hi hina na vana rest. A va vuli ku wena u nga chela society. Yeah, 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 yeah. Ma swi twa ni? Mi ya mi ya cheka, mi ta swi vona leswaku hi hina na vana. Mara hi n'wi mi nga ku chayeleni sweswi. Na ribye mi langhile, ma ti lava va ku veka na ribye na maribye, na ribye mi langhile. N'wina a va nga vekeli rin'we mi nga ri langa. Hayi, a leri a va nga endli. A va nge, na bokisi leri n'wina mi chayelaka rona sweswi a va nga endli rona. Va ta sala endla leswi va swi lava, n'wina a ma ha ri kona, no swi vona mi swi voni. Hinkwenu mi nga kona mi le ku titshuweni loko ri mi le teleni. Hallo, se ti-society yo sungula ya leyi nga mi bambela matende, ya leyi mi nga ni swibukwana swa yona leyi mi chayelaka masiku hinkwawo, xikweleti lexiya a xi doniwi lexiya, mi hakela masiku hinkwawo, mi nga dona xin'wana, hayi lexiya ni. Halleluya. Loko se swi endleka a swi hluphi, a ni mi sayini kondiraka, mi sungula mi teka swibukwana swi basi kahle. A leswi hi nga twana ku lowun'wana wa ka hina swi tsandza, se swi tsandze a va hlweli ga. Va ta teka body leyi va veka xirhamini. Munhu u va fambi khale, munhu a nga ngheni moxaka. U va fambi khale. Halleluya. A tshama 6 days kwini, ra vu 7 a vuya mi teka mi ya cukumeta. Munhu u wena khale, loko ku ri ku a ri teleni, u le ka muvhangedwa ku ya nga kona. Alo. Ya vumbirhi. Satan Burial Society. Mani Satan Burial Society. Hallelujah. Amen. Yale ku hana un'we loyi nge wa hi lava la. La ku hana un'we loyi nge wa hi chayela. Mara ni twi. Ni twi mi le ku hi chayeleni kwe. Leswi mi swi endlaka na vusiku burial Satan Burial Society. Leswi mi swi endlaka hinkwaswo leswo ka swi nga lavi Xikwembu Satan Burial Society. Mi busy mi le ku chayeleni daily. Se twanani loko se swi endleka va ka n'wina va ku a ka hi na munhu ku ta fika undertaker yi mi teka yi mi hoxa theleni, a ku na ndlela yin'wana. Ma swi lava mi swi lava. Society. Aka ma swi twani? Satan Burial Society loko yi ta yi ta mi teka undertaker yi mi teka yi mi chonisa theleni. Ma swi lava ni twe i ku Halleluya. Loko ku ri ku a mi le ku khongeleni ka Yesu loyi hi vulavulaka yena, loko ku ri ku a mi pfumeleni ka Yesu loyi hi vulavulaka yena, loyi nge hi yena ndlela ya ntiyiso na vutomi, a ku na ndlela yin'wana ya mi tangirimela. N'wina mi nga tshami ma twa machanga loko ma cina ma cuma, ma ri hangirimela ma yena ngiri, hileswaku ma chona hangirimelo. Hallo. A va yingiseli ku tinghoma ti rin'we. Hangirimela ma yo ngiri luya. Go down. Go down. Hallelujah. Se twana ku va na leyi nge Yesu Kreste Burial Society. Yeah, yeah. Hallelujah. Powerful. Loko mi pfumela ka yona, mi na vutomi lebyi nga heriki. Loko mi joyina yona, mi nga ka mi nga yi ku avanyisiweni. Loko mi joyina yona, mi sukile ku feni mi nghenile vutomini. Hallo. Loko se swi endleka swi hambana, va ka n'wina va ku a nga ha ri kona, twanani leswaku chika Apatheka yi mi teke mi yisa paradise. Apatheka, not Undertaker. Apatheka. A ni tivi ni twa ku fika. Ku na Yesu loyi a nga lavi leswaku mi lova. Loko mi joyina yona ku ta chika Apatheka. Yes. Mi teke mi yisa. A paradise etilweni ra vunharhu. Yeah. Laha Yesu a nga kona. Yeah. Hallo, laha mi nga ta mi ya hlayiseka kona. Munhu n'wino a nge tleli, munhu a nga byi tivi vurhongo, munhu wa fambafamba, ma famba leswi mi nga ta. La a ku na munhu loyi tlelaka la. Swi ya hi ku n'wina mi tolovele ku famba mi ya kwihi, mi ya endla yini. Ku famba kona. Yeah. Hallelujah. That's why va ku ve ku na lovoloya. Nghena na wo tindlwini. Va ya ku lomba ya ka kona. Se na n'wi ma famba. Hallo. Mi nga ti xisi mi ku mina loko ni file ni nga swi mi ta swi twa ku vava. Siku leri mi nga lorha hi siku mi nga sungula ku swi vona ku ho siku mi nga sungula ku ti vona ku a kasi hi mina loyi. Ni vula n'we mi nga lorha mi kha mi hlongorisiwa mi kha mi biwa kumbe mi kha mi tlhaviwa. Mi kha sweswiya loko mi vuya mi kha mi tsutsuma loyi mi nga tlhela ku wa swi twa ku ma vuya. U twa swi nghenisele mi kumbe. Swo yini malorha. A lo lorha. Hi yena munhu loyi a fanele Sawulo u sambana tlhelela kaya. Hi yena munhu loyi sambana fanele wa ya tiheleni. Se evhangeli leyi yi byeriwa vakhalabya ni vakhegulu, majaha ni vanhwana. Hallo, xikan'we na vavanuna ni vavasati leswaku hundzukani mi tshika mikhuva. Mi tweni n'wina mi hi pfelela ka zweni ku kumeka mi kha mi katsakanyela. Wa kunene lava khongela va nghena ma yi poyila. Hundzukani. Thank you. Amen. Hlamulani xivutiso se ni ta mi khongelela. Xana u ta ya kwihi ke? Wa vutisiwa namuntlha. Wa khalo ta misaveni u ta ya kwihi ke wena? U ya kwihi? U ya kwihi? Oh, u ya kwihi? Hlawula, hlamula sweswi. U ya kwihi? U ya kwihi? Oh, u ya kwihi? Hlawula, hlamula sweswi. Twanana. U ni swivandla swimbirhi, xirho ni tiva ra ndzilo. U ya kwihi? U ya kwihi? Oh, u ya kwihi? Hlawula, hlamula sweswi. Haleluya. N'wina ku mfundhisi na swi lava ku hlawula. Se mara ku na swilo leswi mi nga na swona. Swilo leswi la ni nga swi kuma ku nga ku swi ya nkingha byelisa n'wina. Se mina hi mfundhisi a ni byeli munhu mo ni hlevela. Ni we ku na swin'wana swa ni hlupha. A ni nga byeli munhu ni ta na swona ni swi khungeni. A ni n'wina swo matwanana swi khungeni. Matwanana. Haleluya. Ni ta swi kalekisa ni swi hisa vito ra Yesu n'wina mi pona. Yes. Hi ku phela swilo leswiya yo va i jele loko mi swi endla mi nga swi tivi leswaku swi ta mi vangela lumbalumba a mi ku mu hlawula. Kasi mi vange problem. Mara ku na Jesu. Ma ala ku tsandzeka. Ma kota hinkwaswo a nga mi tshunxi. Haleluya. U ni Xikwembu. A ni lava ku fika laha. N'wina phela vanhu ka va nga swi Bibele yi ri vanhu va mina va lova hi ku pfumala yini? Ku tiva. Munhu u suka ku la ku ya titisa rivala ku xi za xi tswariwa xilo xi tiyile. Xo va xi hayisana xi kula xi ta fika nkarhini wa xona xi kahle mara ku ni ya ku titise. Hey. Swi ya hi ku xi dya yini. U xi phamela njhani? Swi ta ku hlupha mara ku na Jesu. Amen. Haleluya. Loko mo teka Yesu ni mbala va ri ka yena i ta mi thusa. Ku na vo tala va nga chucheka. Vona hi vo va nga ta vula vumbhoni ku mina ni nga ri kahle. A ni na 1 2 3 4 mara Jesu ni tshunxile. Haleluya. Before ni khongela hlamulani xivutiso. Loko nkarhi wa mina wu ta ta wa ku ndzi ta ku lo Jesu xana loko Mesiya ntaku lo Jesu oh tana u ri yena ndlela na ntiyiso na vutomi ku na munhu a nga ta ka Xikwembu handle ka yena kama swi twani se swi ri n'wina la mi nga tengeni kwenu ka n'wina siku ra ku avanyisa ku hava loyi a nga ta ku a nga swi twanga a ni twani vhidiyo ya tilo yi le ku tekeni hinkwaswo leswi nga ku humeleleni siku ra ku avanyisa mi ta ni vona ni yimisi xisweswi ni ku amukela ni Yesu ivi mi nga n'wi teki ivi van'wana mi ku hina ha khongela mina ni vuli ku khongela ku khongela makhongelo mara a ni ma swi tiva leswaku a ni ma swi tiva leswaku leswi mi swi endlaka a swi fambelana na leswi mi nghenelaka swo kereke mi ya mi ya tumbela kona ni vula n'wina a ni lava ku ta mi porofeta a ni ta mi porofeta halleluya se ni lava ku ya khongela ni khongela ni hinkwavo lava nge mfundhisi hina hi lava ku ku ta apatheka yi teka loko ku ri ku na lava nge va lava ku ta undertaker na vona a hi va aleli halleluya se mara ni ta rhanga hi lava nge hina hi lava ku ri ku ta undertaker yi teka hi hoxa tv tlakusa mavoko n'wino loko mina na ha ri gayisa na ha tirha joni loko hi vuya hi va December time a hi khandziya mabazi leyi nge ti-green home se a ku na nghoma ya magayisa leyi nge a na mhaka naswona ku fanisele mali chayezula Brian a na mhaka naswona ku fanisele sweswi a wa ha ri nkarhi wa ku a na mhaka naswona ku fanisele mali hi nkarhi wa un'wana na un'wana yena n'winyi a vona timhaka ta yena a wa ha ri nkarhi wa na mhaka naswona halleluya i mhaka u na mhaka naswona leswi a wu nga swi twi u ta swi twa ku vava loko swi nga siku leri nga lorho kha u biha a wu nga swi twi ku vava a wu cemeka phela hi munhu wa kona yelwiya lexi a xi twi ku vava lexi swo hambana munhu a famba na ku twa ka yena ku vava a hena good hinkwenu ka n'wina mi ri a mi lavi ku ya ka halani phela munhu a nga fani na movha wu tshama ka nyutiraka se loko u nga lavi ku ya tiheleni u fanele u va hikuva u nga u nga yi hala ku fanele u ya tiheleni good lava nge hina se hi lava ku hundzuka hi amukela Yesu hi lava a patakisa mavoko hinkwenu swi endlela ku yini twana phela miswa loko ta xi byela mfundhisi na Xikwembu va twanana hi va twanana hi va twanana powerful vatswari lava ku na ndhawu zitha ni ninginisi ma na tindhuna ta vona loko va va huma va famba miako hi kwihi va fika va byela timhaka loko vuya va byela ndhawu zitha va famba swilo ndhawu zitha va suka va va lunghisa leswi byi la ku byela Xikwembu ni ku hala mina nghena kona meseji se ni va nyikile va swi tiva ku hinkwavo ka vona va ta fa kan'we ivi va ya ku avanyisiweni mara ndlela ku va nga ya ku avanyisiweni ni va kombeti yona vona ve ri va lava ku va ya ku avanyisiweni mhaka ma swi twani leyiwani mhaka ya serious leyiwani a mhaka yo tlanga leyi hallo va ku mfundhisi swi voni kwihi e n'wino a swi voniwi swin'wana swo twiwa swi pfumeriwa halleluya okay se ni khongela ni ni khongela lava nge yini lava nge ya tiheleni apatheka ni khongela va va lava ku apatheka loko mi ya tilo yimisani mavoko phela video ya tilo yi ta kota ku teka loko se mi nga yimisi mavoko mina ni nga dyi Xikwembu ni ku yini hinkwenu ya kona mina ni ni ri Xikwembu ni langutisa voko ra mukhalabye luya vona na luya na luya na luya hosi va tsale bukwini ya wena ya vutomi ma loko n'wina mi nga yimisi mi se ni ta byela ndzi byela ku lava hinkwavo va ri va lava undertaker va bye mi lava mi lava apatheka yes ni tweli n'wina mi lava ku apatheka vulana se mi nge Xikwembu hi vito ra Yesu vito ra wena hi ri twile kwala enkosini ha tinyiketa hi vito ra Yesu hlangula milandzu ya hina ha pfumela ku hi vadyohi hi rivalele Ngati ya Jesu a yi hlantswe swidyoho swa hina. Ku sungula namuntlha hi ta ku landzelela, hi ta ku landzelela, hi ta pfumela vito ra wena leswi ri vulaka swona. Hi vula hi milomu ya hina hi ri Yesu u hosi. Ha pfumela ndzeni ka timbilu ta hina ku Xikwembu xi ku pfuxile ku feni. Xikwembu ha khongela, tsala mavito ya hina ebukwini ya vutomi. Hi vito ra Yesu. Vito ra Yesu. Amen. Gogo se ni lava ku ta mi hlipha se ni ya tshama. Tikereke a ni mi swi tivi ku ku na leya ka hina ya ka Chauke. Mi swi twile ni? Se tikereke leti nga tala hinkwato leti. Loko mo twa munhu a ku tana ka leya ka hina yo ka yi nga karhati mi nga yi. Ma ni twa ni? Loko a ni sweswiwani hi ta hangalaka ni. Ku ematikweni ka n'wina loko mo fika mi ku ni huma nkosini amukele rito mfundhisi u te ni ta kona mfundhisi u ta mi byela ku lexi yisa kwihi. Mara loko mo twa ku tana ka leya ka hina yo ka yi nga karhati mi nga yi. Ni ku mfundhisi u te ni ya ka leyo karhata. Leyo karhata leyi nga ta ku leswi a swi endliwi. Leswi a swi endliwi leswi. Ku endliwa se yena ni ka yona leyo a yi karhati hileswaku swo fana na u fika paneni mi nghena exitikweni. A paneni mi nghena exitikweni. Hi twakarile ni? Xikwembu xa mina xi mi katekise loko mi ri kwala ka mininginisi. Mfundhisi n'wana u onha hi loyi. Na van'wana va lava nga kwala un'wana. A ni ma tivana kwala ka mininginisi. Yena ni kona ni fika mi ku mfundhisi lowu te ni ta ka wena u ta ni byela ku kusuka laha ni yisa kwini mahlweni. Hi goza ra ku sungula leri mi nga ri teka namuntlha ra ku pfumela, ra vumbirhi i ku mi khuvuriwa, ra vunharhu Xikwembu xi sungula ku mi hlayisa. A ma swi twa ni? Se vanhu va swi lava ku hlayisiwa. Loko se loko no handza pula mi nga ti vonisa vanhu va nga swi bohaboha va lava ku hlayisiwa. Se ku ni Xikwembu lexi hlayisaka ku pfumeleka na switandzhaku leswi mi nga na swona swi na switandzhaku. Amen. Hallelujah. Amen. A mi hlamali yini n'wina ku cinca leswi mi nga swi boha ku veta hi ximunhu. A mi swi vona leswaku ko va na xivandlana loko ri pela xa jini. Masungulo yanga ya mina ma tiviwa hi wena. Mahetelelo ya mina ma tiviwa hi Mahetelelo mahetelelo ya mina ya tiviwa hi wena. Mahetelelo ya mina ya tiviwa hi wena. Masungulo ya mina ya mina ya tiviwa hi wena. Masungulo ya wena Sungulo ya wena ya tiviwa hi mahetelelo mahetelelo ya mina ya tiviwa hi wena. A hi beleni Xikwembu mavoko. Haleluya. Kumbe van'wana va swi twangi. Ndzi a hi beleni Xikwembu mavoko. Haleluya. Hi khensa Xikwembu hi ku rito ra xona ri hetisekile. Hallo. Hallo. Xikwembu xi kahle. Mfundhisi Mashava a nga se hi pfalela la ka inana ku tsariwangi nchumu. Mara mina loko ni vo matafula swi te taniya a no rhandza ngopfu ku dya. No lava ku va ta hi byela ku hi hundza njhani hi nga cheli ritshuri na ya. Musi ma swi tiva ku hina va min'wehla a hi dyi ngopfu. Ene hina va min'wehla hi hlayisa ngopfu mahungu. Mara i ntiyiso mfundhisi Mashava ku loko munhu a hleva un'wanyana a ri na n'wina ma ma hlayisa mara hi mhaka ku ku na n'wehla mo ti humela hi woxe. Oh, mfundhisi Tindani mi ta yi hlamula yeleyo. Lava swi tiviso va ta ta haleni mahlweni loko va heta mfundhisi Mashava va ta hi khensela. A hi tekeni risimu.